ikigukumanya Ching'Igekero Chiomogusii Ching'Igekero tekyomungo mugaka wachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mumina nero karansana babanga ari nyumba manyase ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Ekigusii iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'Ching'Igekero Ching'Igekero Chiomogusii agano tokuriga mange tokwana mange kera tokwanira igoro ye Ching'Igekero Chiomogusii twesemye Kigusii na kibinto byare na kibinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana wembe bangaye no menya tengabaito setunde baba ngaye tengakerito ke moiwe Moncho muligire nende bono tigankwalgani azeri tukoligi yando chebono na nde tochiko sangamo na itokwa na mange anene akero tokoligereria igoro buno Mugusii amanyata na Chiomogusii alenge bintare okore bintatare gokorana kieke gusiki abere abana baito chingaji cyabere chigo turutumbwa kubwatka ne chimbo ne chinsoni chibono chitayo bono chianinge kare Chiomogusii airogete nando Mugusii atarenka gokora ebintu bono byaonchoreria bona mangana abere maonchoreria mangana machireria kare tokosanga go moncho muligereria na mange torakwane asomurubiri yego Ching'Igekero Chiomogusii na botambe igokoletwa na inche Vincent Onyancha nyero mwana boto bwatu wetena semeli ya mtandao Ndizi TV News Digital ina sema ya Facebook na boga semeli ya YouTube na bogo tonyora buna Ndizi TV News iro nyare gusanga amona ntujero bono ali togosanga kora atwale kubule konde wens kora atwale comment na korusia stali togokwana no bwateri bagali yabena sogotuma ujumbe wetera sen number ose SMS ase nambere gabo TV ya umwanchu muligereria na boko nyara gotogorora inyora igotogokwana ngana no umanyi asegati amanyi bali bamanyete nabeko nyarekana nkere bara beke buneta bwenerete igono bateri bagari yabene asoko nyara gotuma ujumbe yao wetera se nambe yerega wase TV yao iriyo nyara gotogorora anda gatotebi abo nja kabereiga nigo yarengeiga nindu ntonyara to koligorora na kuligereria na kogorora engani yukwa nyare kogotogorora buna yumoncho muligereria ndo mwancho wanjite gotengera Ndizi TV anene umurubiri bwo Ching'Igekero nigo na ikira naenda sense mende bono igonde no mugakaga orumumanyi asense melieke gusin oito cyo gusanganere asoko takore biro tigankwalika mugaka andaki nabo gutumye kamera ye muri bono tebana kyokorokwa irito chake ya masemo gusanga senogo nabo gotwa kemba kasiri tukoliale karibu sana Chomito Vincent Onyancha byamana so wikaria nega ngenguru kunimwe mogere atemba nimwe mogere atembo yo iria ne nyansiongo iga efire ya nyanga aiga ndia otalibuo musaja da gutwara boye musaja gutwara riaye ya makuri rio nyanja abuna ngota gwake bekaiga mwamora mwakerubo yanda mwakwamba kora techumbi lakini tali yanda mwonyanja anya tabwatu mwa iria nero ko ari orugito iga ono goje nyomba ime ndio mbo mukuru lakini ndaba haja bange masaja manga analire singing ya possessiveness munda agote banga ga mbono wone ga me kone tinde tibona bono saririe Ego rwenyomba ekero muswati yarimi akararimi igona kintwari nyomba muswati tayi nyomba iya ine saiga Karal, ellos ven muata no muswati go wendo gay baru mu 15 ite nyomba ine saiga eba ka saiga ga sinni gara kino muko muswati yarimi ine nyomba
Negana abati abere goicho mukungu ari ine nyomba no twara chiri muchinyinga mukungu teyo ine saiga umusaza nari gari mai to bwate nyombe nene tarareta bantu ine saiga omenyete Igono onjoreria orosi esaigeyo njira nero ranyara osie be nyomba njirende norete people kai ekineke gusi nawe goteba igo umusaja gutwara riaye mukungu twara boye enyomba yakobe nyomba kero mukungu aro nyomba yakobe nyomba kero mukungu enyomba ni gere sai kero mukungu atayo ekaranya tayo ime ine saiga osegesa onyo utamete eneri tombe bono igo manyenga na beko bayingi igo bono nka inkaria nega iganyansiongo lakini bono asina kireto boiborwa iga ari west kitutu bokingoina no akireto boiborwa asumu chokari ko kunga gekongo bono onsi aborinka bia sana mwaka ne mweri ndoma ata no muri kwe bitabi ore na ntuchikurigeria yo asobwagare omugusi asaika asabeta ebintu mbire byara gokorwa kare bono bitari gokorwa osanda kinonye bigokorwa mbiri kobwati mochoko ori obekire mbaka bintu byachikoekeranwa anene mono ekero tukurigereria ensemo yenyuomo matukabwanga go mundu na bakonyoma mukungu baumbera nari echiro bakwana baigwana kamu wiste enyoma yachaka mangana na barengi kakare enyuomo yegetinge omugusi naende kero gite na bakorukwa mwanya getinge mwa mugusi ona enda bokumuruka mwanya getinge asengenjo aba subati babo kubanyuamirwe go bakabikirwe getinge kubura egetinge timaidwe sengwa kero egetinge maite garaundi gakire kwende kintere ikakwirangi ko mungina begete umuswati abegete uyigasikire ekirage ine yarenge ekimanyereri cy'umuswati osokire onyuamirwe busi bono asenginjo bakarukuruwe mwanya getinge asenginjo abegete ebitinge omusubati oyo ebitambo kirombire byare koirwa ao nyuma atarakoraki ataratimigwa atarajigotimigwe getinge aso bwenge ebitambo kirobiro oro egitangani kabisa ni yego rukwisigano courtship somo weke nyamuriro ekero omogesi aikire emyaka y'okunyoma omogesi abana bari bakina bono bakole omogesi ningu omogesi n'omumura oikire engaki y'okunyoma otaranyoma taraetera n'omogesi nari aikire engaki y'okunyoma omumura oyo era aikire igo abaibuli baye igo bagochaka gusanira kwegwete babateba nga tosanira muka kumumura otaramorora yani go bakona kukuryo mumura oyo otakoleta muntu nakibona kwaba nakibona yaba nakibwirio itobona nga yaba basi bono bamana kuriya omuiri obo ubamanyete buya naendo umanyete sobo muise koyo okikosanirwa okikosiganwa buya omuiri onero kurukwa omusigane esigani bono yatsoime esigani yeye nabera abo musacha nabera abo mukungu igosagani yare ngosi no musacha onde bwense bari ko besigani nabako bo musacha nabako na esigani ene to kino muntu nyomiro so mutara nyomo so onde bwense nyome to nyomo nabo ko besigani osigani ko ikabo muntu what the people oso nyome esigani eisaine ko ira mangana ejigo kwana aria nesigani enyomete ye jogete igode muntu bonse ro ko basigani ya doino muntu onyomete naende bwechogete nere ubanjete naende omukiara agenda akikubasiganira kurwa okorire uchunguzi okorro butugi bwime okorire uchunguzi ororire nga muswati orie nabara echa aswana na ne family ye asa makorama ya ase kienie kiya atemba ase chimbwa chingiya yete kwa kianja nde birengererio no nte binkie kende nyako kerengererio toru orori
karamu mwana ngetenga na beke karamu ma Oh, karamu chiko bekuma. Ano ngonya kolenga na kingento kieke bono karamu ngango. Oh, tenge karamu enene, bono ngonya kwebole na ki karamu kiye na ni biora ndebia, ndiyo kerenga limono, ngosa turedia sigento kande. Gano murigeria atandike tengento kieke. Egere karamu, kebetikie karamu. Oh, kebetikie karamu. Karamu begete ma, ndenya correct. Inyago na gacha. Vya sana, bone sigani. Ya ikire sigani ye. Oyo no muntu nyomete. Umanyite obuya bw'enyomo ng'aki omuntu olikimbwa eki n'eki nero orabe omwiki oyo buya naende omanyite abaria nabarabwo omuntu olikimbwa eki n'eki nero orabwenere oja kunyoma omwiki oyo omwiseko yakarigeriwe ekieni origeriwa amakora aye ari omuntu obwango ogokora ebintu obwango buya n'ekimbwa kingiya bono oinero gusigano umunyambwa mbere bale gotigwa igo karugete ya iringa kintambe oba ana kwa toko mat nyatera bono yo gotira igono inde na igaro mwasi oika ya ebintu biri bya ko yo muiseko yo sigano ni garo muiseko muya asinkina Ose na indi garo muiseko muya ase chimbwa igaro muiseko mwangu Sioku. Na indi okurwa se no medero de banga ya ngato basa ko ujikonyoma se bako igora kalenga. Agora kabira. Igora ya beye ngaki oikomo ndasi ganwe ogucha kuba buyase isigani wike manyari emanya naiga. Emanya naga. Kwegora kabira ngenja nere. Ego igora kabira mbiri ngabantu mbali era batikire gende era abantu mbayo. Bako igora era abantu bako igora limo. Abantu mbali ngakiri nyoro gotoleka gotaracha. Bale gotitinga ebisoro bya bisona by'abantu. Bale gurukwa ngane gabarang musyo barogi. Obarogi. Nagiki nabe kero muntu no kwegora kabira nengeri na barogi. Ebimbia erete. Timaiti yake ekeres omuiseke ore so bere umati watona kiumumure oisanire gochikonyoma arigeri gumuntu omuiseke ro isanire gochikonyoma era arigeri gumusacha oseko ikaganya arigiko mono omuiseke oyo gako ere gago koraki ako anyarigiko Gumuntu takurwa na kintu kabatu muiseka asigete ngonye engakine yare goika swati umwabona arasigete omureta uchakororwo lakini egendo ngerianga omumurane ro ukurigia enyaroka oboko muiseke tari kuchikorigoko no omumuro ukurigia oboko omuiseke tagosigano omuiseke tagwesigana no omumuro ogosiganwa no mumuro osigana ogenda sabo omuiseke okioteba omumura nara abumanyite origa naiga kitabiki aye nekingiya naye narore no muyore na omogoswana igesigana ne muntu omanyite kinseme kibe ibere esigana bono yakorera mangana ayega bone kare esigana yakire yairira mangana arya yairira ari ngo mumuro minto naro omuya na bako bakarati byo be kuburonge mumuro no muya mumuro no muya ekero bono ya ikengi sigano ya beire ego musiko taramanya mumura agotebwera ni sitole kana kote nabara buri umusigani yo mu yangaki ayo mumuro yo mindo no muya akwa muya kabisa omotogia basi bone gendo gekubwate nendo ro kwekerrana wacha korrana bono ekerrana bone ekere bawo cha korrana omumuro nabako imoka na ise oimoka na bamura bande babere oimoka na ekianko kiaya baisemoke bacha bakasoba omuiseke baikororo bacha kuba komorora Umu bacha korora omuiseke oyo omuiseke bacha korora no mumura taramanya muiseke ya akarigeire taramorora omuiseke oyo bachororo bageniwa baikaransiwa isikiriri basi abaisike bande mbaroro na baro barwase ase ekinyorekyo bacha ko ingana inju nayo ndorere abaisike na baro bacha kurigereria amurore bacha basi amura bari kubaikaransi toro
erinde baiwe rongori basiba baiwe ndagira banywa baria igo baroranire ekinekerano bano omumuro rinde kiamana bateba na umumuro je kunywa manoro baratisa yo mumu aho imukate baninji bari baseka tariyaye bakoyo manyano otenena igo negento gikoma tukabuna umuyega gitumwansu igabo ibuya eso sete buya basi bwanjwa kanjirwe bono ekerorano kiaerire tutararuga gwa sekerorano era isekonyare kanarende andake bagenda omuchio yumba ariganigwa ngo igutore nakogo ikose moyo gose nekerogo osori achake kwabusa bintu ngabunebi inesigani imbe koroje moko genda ase omuisika abange igesigani njakoreteki manga njakorete gasi yaye buya esigani geko umuntu otemereto munworo meme ojibano ndago tome esigani seinari endo endo siganire umuchirochi ubwene to mumurone oinu mubwekana osino chontume okay ndajango tome ya kai ngo sinyu ekiagoro nginjero ratemero munworo meme yapi koroje bona muntu ogoseri wanga ngaba muri bali bagize bakangwa esigani ye kiringia igeshida nesigani isida nesigani esigani gikwara ni kirigintu muna mu ikororo igo musanire igo mukonyora mu yani mwanjire nga abageni baita ugoje kieke kera oro kina banta bambayitabiri karo mwachira mbalinda abaisike balia ese kia kabere bo beigo to bagas baja kwabusa bababusira bate abantu dimbanjeti to musiko yirinde mwarwo mwagenda isigani asanga omuisike nero liwanja omuisike nero liwanja abantu barenge important ya sei momo iso omuisike no muisike omanyana koka babero omuisiko yaka kwange timu endanga ne yakabere ise nabako intervene tebone timu igoje yakatuzo uikokoreki kweka bwanja bwanja bona weja kabengi nji ekia lakini koroja abantu bakwango nesigani ekoleteki ayoroje onna gotombe sigani nakuburi mbwa ni mumurwane nangwe ochora ntuma okay igongo gendo nkwane buya ngoni sera chiane umbikire buya unoro buya otebo mumuro yimna buya onna ene erdoje no mumuro some no masomu ogolete gendo munekeiga eriji karamu yo bono ngingine norabi ngwaga mabuta ki bono bacha bono lokuboli okora boli unga bono manta unga ki no ene ndagera yabo ngaki uri no muji omuyati gamba tebie ari ase mwachia tigana nenda watebona umungino so mukaka mutige muji ari bas moja batebana ki na tebete na ndo butukibwana na akorire eri nenkana ndi muigorete nyasaye njinara tumujisika ndo jina sumirwa ange karenga ayo na tumurwa ange kane ekerengo genda ombwate toto confidence oyo guntu mata ya guntu me gosori na baro na amanyire muna bare na ali azengo genda guburia na amanyire muna bare bona inde gongo genda ngukwana na inde ngana nge baja waseri kulinde igo kwara atumirwa sesigania na atumirwa salirimo korojo muntu ba gosiri bo nesigani takorete bi ona baroranire egento baroranire bairanire ona egento gebwate negento gerukwe kemano okuno kumana kiombe dawari ekero abagaka basobo muiseke bago chiku gisobo mumura igo bakogendo bajikomana kiombe dauri negotiation yazo umuntu weke songo ekere bayikiroro abagusi
nko igore ng'ekeminano kiabeire sana baka abantu bakoreki baka bagenda abandi beminja buri no kutamanya ekemano giekegusii tikiri kominekwa igo kiabe gia kumetwe kare kinga gikia nyuma abantu bakanyomera icyombe bibitini bagaja bagayika icyombe 12 neri yegasicho bagaja bakamana kwagendera icyombe 12 ncyaranyomete gajigoika 1948 omukumi urengo ogusi igare ko kusakaria kirera sakaria kirera ngwenyi agakuma icyombe isanemo neri yegasicho igototo icyombe isana ibere kurwerio na hikiro bakabona Pone ngendiye iri kabagatia ngirianga kiombe iki nabo montata geti chibe converted into money yani nga tikari kiombe iki timbu atia zingo jugorisia no ngachibesa pone ngombe yemo ni kibese iri ikine kia bantu bagucha bakwanira talinga ni kiombe iringa kiombe ko kia kumetwe isano na ibere isana mo neri yegasi igo chonse sana ibere ikine kire bakagusi kitege kumwa na kero bakabona igo ne ushisi ni igo jone elianga chombe kisana ibere toa konye turugo toa ngombe gose ne kibeso bwate ngombe yemo inkiri equivalent tu kwa abandi batebire ngombe yemo siringi 20 abandi 50 abandi 100 abandi siringi 300 ngombe igo kwaro linga asekere ya bere converted into money tego jukoba uniform haya igo ne icyombe rero abandi ko tabare nka icyombe yine cyekereti cyarenge ngombe kubwate kadama sikani ayuta ko nyomera yakogara igo twara cyomba isano nemo neri amuyegesicho ne chimboli isano haya chimboli njibe kiroro igo okomana cyombe ine cyombe isana ni haya chimboli isano chimboli yibwate gasi yabo kiro cyo timuri kuna negotiate kiro chinchiro bwate gasi yabo emboli entangani igekoro ku emboli yobokima buri yobokima bokuma buchi goru bare tukobori obokima bokoru so abo mo iseke bore tusobo mo mura ningo kuri okumona ningo tari okumo obotangani obokumo boko bakaboro kiro bagoro kunga keroti mangana yego ja kumanyanga abaika ngakibacha kire komenya okumo botangani keroti mangana ningo korete ruba ningo bori bo mo mura abo bagosho kuri obokumo keroti tai kobori emomuri koboria ikia nero gocha karoti bone ninga kya koboria karoti mangana basi ba koirana karatiga karoti mangana asubwa gare na ki wa mangana gocha omanyete nyomo tiaga kinganirwe enyomo negintu kiro muntu asanirete igo bono nabe kumanyekana nga abantu aba banyomanete ba ikirea ba beira abantu abagima gose emokosi no legatia gose obokongete mboro ikine gekoro kumo ruwa gakire kwacha kuburia anga geso wa igete iga ingakimomenyete asimusati bate batumenyete buya basi bairani amangana ingako tebi naba bacha ose saini nere yare kobe kwase yambari bacha obate bidio kangekere bakuirana bona bachi korugo bokema bomo muroyo Kanya mangana gasari ke temba chawale tukmo buri kabiri ya bakwenda nere abo bakabwa ari cyombe kigura juko bakanyora mbiya bare abantu mbali barenga iki family kigwana ine imiki akarobire aboko lakini normally iko bwaeri amangana mbiya renge bagende bakikuruko bukmo bwa kabire nembori ya kabire nabo
obu mona obu muro yakoria aba amurabana bono ngina tari ko bona na ngina na baba akori bona bono bokuri guna abandu bensi bona ando once lakini mono mumuro enero kubuli mono bono chimbori ya kire ibire embori ene yangina koro ya gatatu na ndo kuruguru usera akoyo ya era akoyo wajugutuka embori ene yangina akoyo wajugutuka ngina umuseke embori ene ya muswati umwabo cyari rende isa muswati umwabo umuntu nanje baswati barawera tatu ni moko hori umunene oyo mo bwikaye kwemburia lakini mono munene rendo ryo marerete Pero kwemburia iko chimburi sane gasi yabo yahera bono iko ngachimburi giro chimburi yakumbima nga tubwate ibere gusayemo bono na mubwate ibere ikyo kaye batiga bono chigendere ndingina ire guseze isengena koro ndo tore teboko mara dero kumene chingende Wadra ono mwanchu muri ngesta una sentunde yakabera somuro rwe Ching'Igekero Chiomogusii bono moigure ga bono mochore moru chimburi sano gosoma tro obukimane chingende lakini obino nangana na kingende njiri kuri kuboko na manengene njiri kuri kuboko wara igarende karwe mborende lakini na manengene no mugura kuri chingende oboko iga yakabere nga egare mogo cyo bakorende mogo ryendagera more sana chingende ngakiriye cyarengere nga bonyo muntu gusore sana igorende bono ngekiro cyego cyakwa akara kwara no matege yakoba bono igoti iga chingende go cyagatirwa kegende ndagera yayi tore sana na no matoko kore sana na kiama kana kogenda igo no yakabere nga tos kama jora sentunde yakabera mwanchu muri Ndizi TV on Chiomogusii toska Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshya na kounya chianga gula chi t-shirt cha round neck collar t-shirt chisweta chishati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi-track suit chipajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chisogisi chijasi chitai chichisukuru ao naboigo nkokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asi chianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera kigosori. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Mwanchu muri nanda bandi mate twakora nsemerie chingende bono tuiranirende mwawote buna ki taruchi mbori totiga mangana mange ntune yakaburu mwanchu muri graso muri Ching'Igekero Chiomogusii nantiga nkwarigani matusanga mana ito kwana mange kerande bono no mugaka nemeria temba oinachi akogote buna orumurikiwe bitabo byeke gutsina boigo ni garaseke ombikariye koigerera Omugusii asobwagare imeyorongoro itoro gusina boigo ne medieta gosomo gayani ase bigambero byeito bono rende baretiro bokuma bono rende bawaroranije bono egento twakira so bokima ikwaira ngaki chimburi chiri atwabeka nga litanganie kemano ngiarenge kemano ninki kyombe kikomano kurworo chimburi bono egento geja ko kubwati naende nkeringa ekero mwisiko yago chakokobwa abuno otogo ikabono nga ikine kitogoruke nyangi ege kobeke mwisiko yago kobukurwa sobo ujarai kuja sobo mumura mwisiko umuriakari yago kobwa kuja sobo mumura ekerago kobugoja igaimugetiki enkondo yengigere imi nabera nyana mabera ime umuntu kuyo karuro mukyo mutenengu ige amagutari imi abandi namabere bono umana gokobugoja igatanganira naki no umwisi w'ikiranya umwisi w'ibiranya igatanganira ninki umwisi kinaroro gucyum urukumu kiborere umwisi yaba umwisi kubonero ndobwate umwisi w'ibiranya ndobwate umukiborere
Ngo soro to tumanya umbandoki. Basi ndomana gorbono omo murori omo na begete kiore mutwe. Neritimo bona nko genda bari nyangi. Bamana kurubuso abo muisikuria. Bacha bagucha paka sobo mumura. Andaga totore kawo. Omuisi bwe biranya ga igasi ya nere no muisi ko yo omuchebole. Biranya. Igasi ya nere yangaki igare ngororo. Aso gusige nyangi usike nyangi ye. Elinde kako na kogenda no rojo umwana yo mbaraga na kogenda bara kogenda nero utanga ine. Kago ikasi gete na bakoroso ikaransa. Ige nyangi ya tenenere. Paka mutene. Ba masorora ngaki bara ko masorora kabiso ye kujibese. Utene na ndo ja kogenda. Igo ne na bwate njira ya yenga nere bono no mwana wuchiko rojo mwana omumura no mwana omwiseke na ubo bwate nyangi eyo. Ibama na ko yekoba yakobwa kurusobo yacha gocha ekerega ko gocha para gocha nyangi tiri kunacho njira iga Muntu ari gutambuka. Naende nyangi tijiri kuumirana anyore nyeme kurukurwane ne kurukurwana Oino mugiro. Amugiro abantu bakomnyoka bwango yemo yatangwa yaraeta eri yamanagoeta Igo ningi. Ngintu giasikire mono Okumera no bwichi nyangi muchando kyoro. Bono maite nyangi gekogokero n'abantu bensi. Titagetinga enyangi gekogokero neye. Igekogenda barigete bosikyoka. Kwari titagetie chaos. Nyangi gero organize. Igo muisi bwe biranya njira yaye. Nero gutangani nyangi ya segocho. Nero gutangani nyangi ya segocho. No muisi koyo. No muisi koyo nero kobabwatia. Nero bono uchikoba ekeren konde ko chikotorwa nero koyira mwanginaria yani nere no moereria bwomu subati odogurukanga muryakare bone ine nyangi egenderete kurukwege kobo mambi yaye twatebero bukima bwa manogara wa magocha bono egechabiro bukimo bwaja igo na buri bwo karwati mangana ando bonde bwaja buri bwo kurukwanga bwa munywomi igo enyangi yabere buya ekiringa kiyara etirake omusubati oyo abantu nkuru bali sobo bache ya soba bacha korasa chite bacha kuragira basubati kabona basubati bagocha ibirindo baragira ore kinegero kwiti jamaini yani amaina sangetie ati baragira ine nyangi bone ine nyangi ko ekorosiwa enyako kuumberiwa esikwe omoise koyo mana koirana sobo maga yogocha bona ndo aira bono baboy gugurage bairana sobo omoise koyo karachi sobo bono abagakankuru bara bagenda ororo bakigukwane gendo yegoro kwanga egesabo osige taudio yani bakikoboria nga mwa chombe jitu atebete mwaka ni Jones kende ngere getigarete kendongere naende kiragere nyangi etegenderera asi chombe jitaka ni kyaka ni Jones ose bate basira miri moiseke yani moiseke tari ona gwaka na ngombe Jones aseke turwaga na Jones ikiagira na bayarenge igonga muntu tayobwate cyonsho wakana yani ngombe nji kogera moiseke takora tanyoma sira ngiri moiseke
yamuyatigara osibe chiatigara nabo chigona ko nere kubwata ni bono obwamati kwanya gokonga chombe chichito bono munga kige bono ya chiakini obwamati elio mumuro yagocha kona koboria aba muramba tu atebete ngo mumura agocha o moko onyonya koboria ngombe ya muswati omwabo yatigarite amanang oai unaenda ogen pakoja kwa kwinyimbo kiama cha kobanga akomoka kwa kiamaru karatiga Giara jirgo Jones. Ngonya ko ngotigarierete. Onya kogenda ochikorigie ng'omberia. Onya ko bakwani. Onya ko bakwani. Lakini agenda ororo bucho acha kesi. Na weki na bako raki. Awa kwenyimbo. Okonya goja korigi chombe cha muswatu minuye korieka. Nalinde kwai. Bwa kwenyimbo. Bono ojo genda bwenga marwa. Nende kiamla kabanga akomoko akworokie amarwa. Na kibona ko ngorokia amaru kitwa mwa kenyimbo. Igako genda iya marwa itene mboli abagaka bache ba nyurire bayigotire bamara ko boria nga nkina kibona kyarenga nga ya igato tebya iga na agenda kumusabe ng'ombe nga gantebya nga bono akandwani asha abagaka bali mbolo bayigotire ayura marwa igomba na maru mwaboroje ate bayo ocho koreki ocho moyengo na yirinde n'urukitiyo tubona gusaba bwire kina nkiarengo amaru amwate ko abantu banyura amaru bone zabu yawe yaere ono akomoko akorokia amaru monchu muri kono koibure akomoko chabono abako bali mogocha gocha ninche mbake kininche mongoroki marwa mongorokia beza Ndagira yaro siwa bantu bagambe kinekyo kitayo egera ngiriki kinekero abo basi nagiba debete ngenje bone kariya ikire ingakiye gichabiro omuise koyo mana gochabiro kusobo iga gochabiro buya omana gotera ligo gotera kubororo agocha bono igachabira abekeire ebintu buya emenyuri abekeire getinti abekeire engobo yaye buya abekeire ebintu bono obeire omuntu osikire bono gabate balinga kunolemboto kunolemboto bachekora muria karioito muria karioito munajabeire munajabeire muria karioyo gachabeire buya bachi kinagiro kwegechabiro ekwende yamana ko ekwende nyameni yabororo abantu bakina ne nyameni egosorie nene yo gukumia na babantu bagakire bakonyora ng'abamura baseino gaiga amaringuru byeyo mwaji gokobesa abamura kurubonginaro kurubonya korome bacha gukina nemeni egere mwabowa bali bakobwa baigwekinama ekinama kieri basi Antoine Koragira. Monchu muri kinta tomo bwati bono abuna tokunya koska igonyora go tokunya gokwana na goteba andake na kitware gotwara amangana rengete nyomo na kiyara gokoro gochakiresi gane twikire nse moye gechabiro ko igure gechabiro gano to gotware nyameni maega yaja gokorekana kiyara gokorekana ore ke nyameni yakorere gechabiro kiabeire obo tukobo omonto okorigirwa n'omonto okoruko mukundekane mukundekane oyo n'omonto ogocha gosiberania enyangi eria ogocha kubwatania enyangi ogocha kuyebwatania bono naende nari egetinge gegocha gotimigwa bono ekere gotimigwa egetinge igo mukundekane oyo agocha abantu bakirakiri no bari igari ero sobo omoiseke abamuraga abakoba ikaranste ruguru ose no no rumate babikara ruguru babugate tega gusi kapsa no bono bamana ko amarwa ye kwaliense kaigaria erinde omusubati uria omana gocharia okaransa omana kubori unga ndieta kiokoro
so abana bera abe tutebe ni tekia kurukwa tebe mura tutebe so ba ale kurukumo nyaboke oseke sale ekiara baisika marieta bonsi pi igare marieta yo kogombiwa no gotogiwa abo otatiga ayane yigitinge bono egetinge kero moswati akobekirwa igo gekobekwa kubwatekana no ogotiana wasobo mumura no mugirangore umugirango psa tinga okobekera omwiseke igo kumubekera egetinge kiabagirango kwanga nagotimirie egetinge egetinge kia girango egesimbe kenyerere getaji koiba omonto okoria ogoitengo engo osekoyeria tacha minta kunda negesaku kae mache ekinegesaku agusiria bona nagotimirie egetingeke kwa mutimia omena gotimi kwegetingekeria oborigwa iyete kyogorokwa nyabo nkwende ngemuntu kwamboka ngerubo mura kwamboka oita kwamboka oro kwamboka asa marietane ke muntu kwamboka kerubo na mura aina marietane yebitinge kono manchu murikire ko kanyoro mungino koro ke muntu okoro kwamboka mura gose kerubo au mbali batimire se batimetigwe bitinge bigo baka ebikirwe marieta yiga rwete kero mugusiare ko nganya gocha kurwasa rwete kurukurwa masaba rierigoni bagoika enzoia kubagotamboka bakaroka kubagocha gocha baikire Lake Victoria bagaiteke muntu gafu kubagotamboka kindoji kiarenga yara kyabo kwene enzoia bakaroka nyoro muiseke abana baiseke bakaroka kwamboka kubagocha baikire bono kano plains abaiseke banyore twenge kiyi bakaroka kerubo kerubo ya kano plains bagotira gocha kwene masosa seria miruka gocha masosa mate masosa goeta bali abaiseke emiranja arengo bakaroka mora igo abana nabanyore tu amarieta iyo akamana kwa amarieta ane yo mugusi yebitenge gona karo kurwe getinge katimigwe getinge bono mambia kubwakia naende gago kobwa no munyombe bona atangene ne itimo pakasobo omuise ko yotimigwe getinge bono obeire ngo mukomuntu bo obeire ngina bantu tari kuburuga gichuria tari gutenenigwa tari kuburugunjera aya bono oyo bono igekera omuntu ria kumutimia bitinge yagoteba nga oyo mokoreki mukane oyo mukane mokoreki mukane yani mukane moko monyoro oyo mukane otimo getinge ikobona oyo mukane kero mwa monyorire rita mukane rikamanya gocha kurwa igo mukane teria maskani oyo mukane no rero nacha na mukane igako mutate bana bakatena kitini njebieka nacha na mukane kurukunyarebe kuruke muntu torakora gobe Tumunta koruko. Cinta nyaka ko tebi. Osunu mukwekano. Kwa gere ke muntu. Tali mangana. Wacho muligereria. Atana sema ya chorwa. Bono ka ruro bono. Tokurwe chorwa ngiya kolekana. Bono ka chire aikinka. Otimiwe getinge. Uyoberi ngina bantu. Tari ku macheso tari kukwanu asali na ari okuigwa ng'abantu ng'ekiabete ng'amasangi agora akabaita abantu ekiagera ati mitibwe getingekeria kinkwana kiakwane twororo n'ekintebani kiakore to n'ekinkong kiagereta amasangi akaba
bono bagirango bagotimine gitingiya Kengo. abagetutu n'abanyari bali abasweta barabanya abagetutu abanyari bali abamachoge abasamaro abakwenda abasigisa abasoba abantu aba bakoraki igo bagotimye gitinge giengoge bagorukunga musweto ngoge aya aba manjali batiminaki Enkubo. aba basi batiminaki enjage neroki liwali aya abakwende abakira batiminaki enjogo onge jinjogo nekiberi ase igo gitinge nabo gigotimiwa ekingo gerakire bono omusubati wekagotiana sobo noyo ndotiana bamanyunga abana barwitamo ndotiana maswetongoge ndotiana enjage bono abantu abagwitamo Pero tu alure chorwa. Ngiyakorekana. Bono etinge byatimiwe omusubati so chichire bwaye oberengina muntu One nyangi yaire kire ndo kiere oringina bantu amangana yo asiekirugo omwe bwachakire bono yego chagoika abayiba gokina bagende bakikuye musuto aberego oyo musuto okorugigwa musubati okanda umukanze mwangina go swago se gakora enda ujakuruga mwaye yakogenda nsa igagosoa ujakuruga mwaye oja oberna ngina ngino jikomwarekia kali mukina bono njetiganduke mwana yarengebo yarenge nga baragiramo omwaka oyo balima bali obori bwangina omwaka ojo babusura obori riribo bwarabire bo gikogeswa bono mena kogesa gukya kiage kiaye omena gukwarekerwa omena kuruga mwaye kwekangina mwarekere no mugiro muswaji okogenda na mwaye na kujaga go kwarekana kujaga kuruga mwaye kana lyo kangankurugande ngina byaragenda mwareke amwarekere omusuto kwatebera omusuto ngwakwa no musuto abayigomba chikuye musuto cyombe kiri cyarure cyonsi muise kabekerwe gitinge igo nga icyombe cyakanirwe cyonsi bono omumuroyo nabako omwana omumura umutangi wo mu swati oyo nabakwira na gukibonga na Rome akiasabe engombe yemesuto we agatororoiga aje na karoko tororoiga aje na karoko ngombe yo akire ne ngombe yo bono gekonyore emori aye mu murumu abondo kumubwati gekonyore yende aho yonde uchima tari yiribiye kaye kule inere omusuto bono nga igo kwaruringa boiri mburi kwera usa kuri cyombo ukure bakwa icyombe bakure igo mbwango ngana ndo umwana ngo tumware go tate kuyeye ayemo go boiri mburi kwera masuto haina mangane nyo mangana amayaka kima bono asa gocha uyo musuto atakoreretwe nabega tebo yaya iso takorete ngombe ena mukore inupi kocho kuyo musuto na balanda ko enda kore ngenje amayokuye bantu bandi bayiringa kientambi batarakura lakini neri buya kure bwango ngombya kiagira isirangire moiseke teriko era lakini teriko liyewa teriko sira pakero lyoka oikorwa abantu bande barwere ngina onyoro muntago chikokore nyangi wano gose totebe taria tatebe mu muronde igo ayo chikokore nyangi ase nyangi kitambe kro mugweka noyo mbe oyo ntumiere aye mbiyo korete tatebe mu muronde ayo chikokore nyangi umena kubolu unga nyako na korete nyangi inatiganga ende jikoburia ayo jikoburia onyora maene takorete nyangi
bono nki ngata kolete gosena kira watokera iraro kanisa bono mukiakire bono watokera kanisa so mungino ya gokora ari gose catholic gosena SDA gose PH gose Lutheran au pastor bacha amwe batebanga karamu na yara kore nyangi kiagero mwana oye asa kore nyangi watokera ari kanisa abantu bana kumurungania gara kinende baru kendega bakora iga kwa korerwa kwa kore nyangi kiagera utakoreti tugukikuiriria atira nyangi eria ya mumuruhu na nito gukutora nkonde eria ya muswatio yo kunywa muote tokuiriria atira nyangi ya ni tokoreti nyangi tokuiriria atira koino mugiro aye nyangi bunere aye to iriata nyaro bunonyerera chego igo omboise korio bakungol bakorete kinyangi bakorangeri batangani wose nyiria nyita korete nyiria tere nyangi yo mwana oyiria tabana barabaita uri kurumaega bosaiga wakira watira bono mwancho murigereria asante sana mwancho murigereria bono bya mona sago chora go sangana Ndizi TV wansi Chiomogusii batina twasangira naye asamangana mange aneka to kwa na igoro ye nyangi mbya mona omugaka ne mweri atemba asoko tumanya igoro ye nyangi ni mate bono murigiro mwanyire nyangi na kiyari kubangwa na kiyari kurobere tali bona sikuisi mokomera na para kamu wiste mangana ya kutoka igo lakini rende nyangi no yene ya lero ye kanisa na bokorango mubango na bo bwati timu no uria utatigarende nga abantu batorikire bari kubika mangana mahange mbinto bekego utatiganga ekanisa nkurweri baganga mwakanire nibo basi mrenta mangana ino to yakorega okay mbiya muno ikinga kiena nene togotarere totumanyia mange na go kirekerage mwana na basisenie na ndege bitabu ebimbiro ora bakajikale ndanjiro inde mwana korigere asante sana Oibono ne mweri atemba twasangira monere otasemirie otumanyirie otorokereirie anda kasa mocha obatiri bagaria bene kuri SMS gotira sena mbiyere gabase screen moncho murigereria eribono onyare komogorora eribono onyare gokwana anene igoro yenganeria orocha tabeka bone bwendere tike busie komatene kigare kegusine kinurunke boete nabo konyore gentongera amanyete unake maetanda keteribo osina berebo ayota maito sina berego igo no batiri bagono bosore bwa bene konyara gotogorora alias twamochire wetera SMS igere gabuna bokurikena okurika ayeningo nkayore nande nkiro chigetakwanirwa andake unobwato manyigete nabo tokugotarira nobwato muiri nobwato mugaka nobwato mungina ubwato bumanyigo etania andake obutu asange sikuria rero nabo turikira SMS osabe namba yitoga buto gwakere ngiri bontana kubori nkayare nande ntomotarire tunyara gusanga suwa mwekinga kiende teterane nchinkoro kwa Vincent Onyancha bye bye Ngakiritoke moiwe omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'Omugusii Ndizi TV obwansu bw'Omugusii nigo bono yakonikerundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bw'Omugusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Omugusii
ebundiengia nigiekororekana ritukuritang'anie agoikase emirimo yao n'emashini eria gutumia gusobosera bw'emirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime yo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hooden plane, n'ekindi ekinyinge batarire ase eduka yabo eri ase ebara ya Kisii Kisumu highway ime y'omuchukisi ase amagacho a Gusii Plaza ground floor room number 6 naboigo mpabwate eduka yende ang'e n'ebenki ya Family Bank ime y'omuchukisi bakeresimi ase namba enoti 52 ibere enoti 52 ibere marakane gose enoti 52 kianda 5 inye 52 isano Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonia chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asi chianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kirisimi root ase namba enoti 52 ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonsi nebintu byogokorera chigosori College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guchese bari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bari chi packages cha computer, web design, video production na short courses eyukumanyamange kubotekana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabere gosoba kirisime ase namba enotibere isate enoti sano na ibere nabwo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibintu by'ugutumika istima nigo ya enekigo buna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya Light Tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches neji socket chechingincho chonsi. Boigo ntubwate chi ceiling fitting, chi cable meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker
conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Na bogu tutarira ime yomu chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosi to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gosi enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi ina ao. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti sano na ibere, eye moisano enoti marakabere.